Dengdan proseseka demokrasiya li hemî welatên cîhanê tê kirin. Her layenekî zorîneya kursiyan jî dest ve binî di mafê pêkînanê hikûmetê hey. Em bînîn eve çendeke dengdanê xilas bûye hem ya hikûmeta Iraqê hem ya Herêma Kurdistanê. Hemî layenên siyasî jî beşdar bûn. Her yekê li dîv qewarê xwe, dîv sengê xwe kursiyê dest xwe veînayîn. Hêviya me ew e hemî layenên siyasî pey ve xir bibin. Hikûmet bête teşkîlkirin. Hem ya Herêma Kurdistanê ku hikûmet û parleman û serokwezîr bêne danan û hem ya hikûmeta Iraqê jî ta ku karûbarên hawelatiyan bi şêweyekî rast û dirust û baş bi rê ve biçin ew jî bikevine ser sikekê. Çunka ew li ser dengderê hey cihî ne. Ew dît mînî ser layenê siyasî û ku bi zîtirîn dem layenê siyasî kom bibin û hikûmetê pêk bînin. Ew xwe ke em wez'ê em tê de yanî heke meselen weke hikmetek bête teşkîlkirin erê dişet ev hikmete henê vî wez'ê guhoret yanî ku em bîne xwedan hikmet bi wez'ekê guhortî nayête kirin ille tu hemî rexa razî kî wekî mala xwe meselen vê wekî tu biçiya mal jinka te ne razî bit bavê te neyê razî bitin birayê te neyê razî bitin vê tu herêkî wan razî kî bi tiştekî vêca ka çi çi mişkile hene wî mişkilê tu wî hel kî şinîka vêtin em goyê xwe nedîne ji derve goyê xwe bidîne xwe meselen ka mala min çi divêtin ewilî ka mala min paşî yê ji derve û hindî ke şe'b meselen şe'bê texsîr nekir çûn întixabata û nisbeka baş bî yanî ku wekî xwe dewletê ew dî jî vê nisbê naînin. Bes çi? Vê ew ê ew ê hikûmî dikitin, ev ê dikitin seh kitê ev ê henî fe'len ev şe'bê henî ew dî xwe erkê xwe rabî ew jî bi erkê xwe rabin û pêk bên û hema şûrê safî kin da em jî mirtah bîn ji vê şûrê. Salek çû me dengê xwe day bo Perlemanê Kurdistanê. Heta nûke nehatîne rîniştin yanî heta nûke meselen bo çi me dengê xwe da wan perlemantaran? Meselen em dibêjin ke em wek hawlatî de gazinde me bigihine perlemanî, me çi gazinde hene, me çi mişkîle hene bêne çareserkirin. Tamam. Ez heta nûke yanî me ne nehatine rîniştin pêk ve meselen hemî layenê siyasî xwe bikene êk kom bin baş e ve nûke meselen ereb zidî me ne meselen Şîeyê bi xwe tirî nexwar, Sinneyê bi xwe tirî nexwarê yê arî şit xwe hel dikin. Bes hema em ê mayîne wisa yanî hema hêşta di nav me de nasafî ye. Xwedê daxwaza min, hemî daxwaza min ew e ku xir bibine êk, êk dest di hikûmetê te pêk înan jî. Hindî Kurd êk bin gelek baş e.